luhong mana yang jika ngaram matam sida nanga tawrisa mina uraga phajite lao ai nangbu yum phabu tinggi lao ayumda thadokuna yambung inakta punsigi oina laabane naibu kasu nungsidrabo yambung nungsiba haibadudi ifamdagi mangkhiba yamna kuire ai kanabusu nungside adudi nachuldu mangna hayo aibu nungside amta hayo yambung aibu nungside amta hayo nungside ai nangbu nungside ai nangbu nungsiba machar ma phaude ai nangbu loksin basu uma chalo luhong mai matam leptuna leirba nangna yum sida laga amung ipai sab awa pi khangna chalo nang ai gi punsidagi laukro amuk khana amung manongum miku kharagi mangmangalan chalo nang ifamdagi lama chakro fare yambunggi thamoina adu yorabadi makha tana yamungde yelaroi aina khanjaraba pumnamak tayonare yambung nang thamoy yamna kanmale idom lakpane idom hankini adubu yambungsu aibu nishingdaba ngamba oibiyo ai chatlage